jeno he motle ke tlo bua ka ntwena e bitswang go ba bitter ka jeno ke tshwere taba ya go ba bitter ho motho ya bitter ere ke be ke hle ke otle ka speaker ko re ske ka kwana ya babang bitter ya baba o tla be ya moruti yena ka seruti na ke be a jwalo hore ke ye fela gore ke etse literally fela go dima bitter ena ke re go baba hona le motho e mong ya bophelo ba hae ile bophelo ba ho baba ke nyoko mothino bophelo ba hae ke nyoko le ha o bua le yena le ha o qoqa le yena wa utlwa re leleme la hae le na le ho baba ke motho ya na le mpilo e bohloko hampi ya skore ya bitter le bo tshepo fan veka ke le bo dikele di shole le wena Agnes ke le bo le lona ba ntseng ba kena ka mona motho o na le motho ya bitter motho mo ka Sesotho o tla re ya pelo mpi e mong ka Sesotho o tla re ya sa kgathalleng le tseleo a buang ka o ka e beha ka mo e behang ka teng mohlomong bebeleng e teng ha o e bala o tla ifumana ho na le motho ya jwalo bophelong e be motswalle wa hao o fumana hore motswalle wa hao ke motho ya bikore o ya baba ke be jwalo o ya baba le leme la hae la baba ha ona ntwe ntla khonang o e bua ena motho ya bitter o dula alla ka batho mehlaena motho ya bitter o dula a blame batho yena ha ipone yena ke ka I blame a ke ka ipona diphoso yena o dula alla ka batho mehlaena mme molomo wa hae o dula o batla o senya ka nako ha e batle khotso ha so le bitter haholo e le hore pelo ya o jwalo le o batho ba banyane le o batho ba o ba le pelo yeno hle o so le moholo o fumana hore they step correct na kwangwe motho ba bitter a fuwe monyetla wa hore a etse ntho itseng e mohlole nthweo hona le batho ba bang o fumana hore hona jwale o bitter empa o kile a ba le monyetla bophelong ba hae a ska sebedisa monyetla wono o modimane nga mofile ona a bapala ka wona ha qeta ho hlolwa ke monyetla wono a ileng hobane e mong le mong na le 24 hours lefatsheng mo e mong le mong modimo o tla mo phuthelletse mpho ya hae ho wena hore mpho yeno ya modimo o phuthelletseng yona o iphuthulla jwang boy ho wena girl hore mpho yeno ya modimo o fileng yona o iphuthulla jwang emle motla fupere mpho ya hae lefatsheng emong o bitter le ha robetse a khaleile emong o bitter ntsa ina le mosadi ka tlung a be bitter a ina le monna ka tlung modimo mo file le bana fumane motho a le bitter a baba ile nyoko nyoko wa tsore Dau ha iqeta ho bolaya phiri a tsore na kongwe ha ije lo ija ya ibolaya isiye hona temmo ba tsebang ditaba ba re ke ka bakala nyoko ya yona ntwe ya phiri ba re ina le acid engwe ya mohlolo ke ka ho phiri gona le ho ja le letlalo e gona le ho ja e gona le ho kokuna le naka la nare it's a buffalo e khona ho kukuna le naka la buffalo phiri hoba no to acid ya yona ka hare ka mona ke engwe hlanyang hampe jwale motho ha le jwalo ha o khone lo moeletsa motho ya bitter o ke wa moeletsa never o ke kwa moeletsa hobane o ya baba ke nyoko ya phiri e o le Tau jwalo ka phofolo e tsabang ke nyoko ya phiri ore ke hona le monne mongwe nkileng ka utlwa thero ya hae ke gola ke ntate wa Jewel Austin ha ne a rera ka yona nthwena ya motho ya na leng go baba hona na ke o beha jwalo maine o tla lokisa go beha jwalo ya na leng yona nthwena ore e watla be o tla le baruting batho ba tsebang lentswe la modimo e watla be o tla o di professional ba are politiking teng e etsa sa are I fitla politiking are bitterness
ha e fihla ka hara politiki ha o suka motho motlela o le ka Thabazimbi ka mono ke a o bona ke a o dumedisa Thabazimbi khotso e otla lo di professional ka jeno o utlwa ho thuntswe principal o utlwa ho thuntswe teacher pela bana ba sekolo le pela ma teacher hey bubita ke ntho engwe kotsi ha o le bita o ina le ho baba Lesedi FM ke molelwa ke nnete tshebeletso ena ke molelwa o ba bita o bo be bita o mosadi wa hao ka tlung ya o tswalletseng bana ya ileng a o jarela bana 9 months o bo be bita ho yena 9 months a kula theosa matha di clinic o be bita ho molekane wa hao monna hao a o kentse ka tlung o le ka tlung hona jwalo ka bua le wena o dutse ha hao ka tlung o dutse di sofeng o mametse jwalo ka ke bua hona jwalo o fumana hore o bita ka mona mo mamedi motho ya bita ya na le moya le pelo e jwalo o bua ka batho hore ke nnye mmotse hore na wena o na le monyetla o entse eng wena hano una le monyetla o yentse eng wena what did you do o yentse eng mmotse morutwana hana rera o fumana motho a bita ene le motho a ileng a ba le monyetla a fuwa monyetla a hloleha ho sebedisa hobane kaofela re fuwe 24 hours ha ona ngwana hlaileng a sa fupara re tlile re fupere dimpho tsa rona tse o le ngwanana o le moshemane ha ona motho a tlile mona lefatsheng a sa fupara ntho ya hae modimo o tlile mona o fuparisitse ho wena hore mpho yeno o ile wa ibula jwang ha ba o file mpho ka Christmas kapa ka birthday ya hao ho wena hore na o bula mpho ya hao yeo jwang ha o itabola ka fela o nka dipampiri tsena o ditabola o nka di-ribbon tsena o ditabola ka o lahlela o kwana ho wena hore na o ibula jwang mme bile o hlokomela jwang motho ya bita a tshwarele ebile le ka tlung a le buisi le o buisa a tsebe le o buisa batho ba bang ka tlung a ka dula dilemo a sa buisi bana babo ha o le bita o batla le dintho tseo sa botlamang hore di batle hobane o bita o tshwara le competition le mo o sa tlamang o tshwara competition te motho ya bita o rata le competition kana kwengwe o bita ngwane so le sekolong a waya o bita motaung le sekolong a waya ditshintse wa di bona o bita ha motho monga ile a bona ditshintse ngwaneso a tseba o di bala o ntso ngola makoporotsho mono empa ore hey motho ya bita motho motle yo kile ka imamela thero ya monneno ka re ya bophilong ho jwalo o tsamale a re le di business mona hona le batho ba a ile ba le business a wa yena ka boyena ka bohlaswa ba hae a lo illa ka batho a ikutswetsa yena a ikutswetsa motho ana le tavern a utswa jwala a fa di chomi awe a utswa di brand ya nwa le di chomi mahala ha o ile a tlolla ka batho ba bang ndate thuso ke na le ngwana o bita hore o ba petse ka nako ya hae fela seo ke se etsang ke a mo fepa ke na taba le yena ke ngwanaka dipuo tsa hae o bita tloela nthwena bobita itshwarela o tswele pele ka bophelo man tloela o tswele pele ka bophelo ha mogele monga a tswela pele ile mogele ntho tsa di ganya tsa mogele di o ba mogele ya bita ya dulang a bua ntho di hana go fe ene motho ya bita wa itseba taba hore ya lowa man le ditlhare wa ditseba hore ba moloile ka setlhare tsefeng o a ditseba lore ba moloile ka lotola phiri o a tseba lore ba ile ba moloya ka nyoko ya phiri o a tseba lore ba ile ba moloya ka mohatla wa phiri o a tseba
le gore ba ile ba mo loya ka leleme la phiri o a tseba gobane o bitha. Motho ya bitha o shapa le nkgono wa hae, o shapa le mme wa hae, o blame mmaya motswetseng gore ke ka baka la mme ntho tsa ka di sa lokeng, ke ka baka la ntate ntho tsa ka di sa lokeng. Motho ya bitha a fuwe monyetla bophelong, a fuwe monyetla wa bophelo. Re tswetswe ka o tshwana, re ya ntlwaneng ka o tshwana. A fuwe monyetla wa ro ya ntlwaneng wa gutla ntlwaneng, marabe bitha re ya ntlwaneng ka o tshwana, re gutla ntlwaneng ka o tshwana. O motho e motle a ho thata ha motho phutheo ya hae batho ba sabe bangata ba satle ka bongata phutheong ba satle o tlalla ka moruti e mong a fuwe hore le yena a rere a bale bibele a fuwe le yena o thwe bibele ke ena e bale. Motho a be bitha e be nyoko, motho a fetoe nyoko ya phiri e tshajwang le ke ditau, e tshajwang le ke ditau, nyoko ya phiri e tshajwang le ke ditau. Umoya wa mo ya vuma, umoya wa mo ya vuma, o ya vuma Moramaine. Ntate Motho. O moya wa ka wa dumela hle Mofoke. Wa dumela Mofoke. Ntate Motho. Palama phoka nna ke thule. Ntate Motho. Ra se tshwara sehlooho. Ha Maine palama. Motho ya babang. Ha Maine. Go baba a pelo. No. Ntate Motho a ke nyelwe fela. Empa o hlokometse hore kantle e hlile le hodimo le batla le hlwentse. Hallelujah. Me di temperature kapa di krata tsa di temperature e hlile di theohile. Amen. Hallelujah. O ka ba wa qetelletse o nahana hore e hlile Maria ke hona kenang. Amen. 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 Empa sena ke sehla se seng. Yeah. Hobane kgweding ya Phato ha re ya kwana jwale dintho di fetohile. Ololo. Empa re bona phetoho sepakapakeng. Amen. Hallelujah. Jwale ha ke shebile maemo ana ke sheba sekgao seo re se tshwereng. Hai. Ke fumana hore sehla se ka fetoha. Yeah. Eba moya ntse le wa khale. Eba moya ha e le wa khale o hashamela sehla sena se sehla. O ka ba qetelletse o nahane hore ho fetohileng ke sehla. Aphe a se sehla se fetohileng ho fetohileng empa e le moya o fetohileng ka hare ho sehla. Amen. Hallelujah. Tate Motho taba ena ya ho baba ha pelo kapa ho baba ha motho ke taba e leng teng. Yeah. Momamedi ha re ska ba ra e pata ha re ska ba ra loba letho seng hona ya etsahala dibakeng tseo re phelang ho tsona. O fumana motho ya nang le pelo e baba. Ya Maine. Fumana motho ya babang Tate Motho o sa tswa hore na ka nnete motho ena taba ha ena ketse. Fumaneng Tate Motho dintho tsa di buang, dintho tsa di etsang le tsela eo a tsamayang ka yona wa bona motho ena wa baba. Jwale Tate Motho a re ke re lo sheba matshwao a pelo e babang kapa motho wa babang na o jwang. Ya. Oh Mike Bakamela. Tate Motho pelo e babang. Aya. Ile babang ha ena khotso. Bua Maine ka kata hle. Ya pele e babang ha ena khotso. Amen. Me ba pele sena khotso monga yona ha ana khotso. Hallelujah. Ya bobedi pele e babang Tate Motho ha ena tshwarelo. Ha ena tshwarelo ho bolela hore e dula e setselela boiphetetso. Maine.
pelo e ba bang ntate Motaung e buswa ke bokgopho aya maine pelo e ba bang ntate Motaung e thabela bobe o feta bohle tshenyo ke diphate tsa pelo e ba bang pelo e ba bang e rata dintho tse jwalo ntho nngwe le e nngwe e leng negative pelo e ba bang e a ithobela kaka e nosetswa ka yona e ja yona ke ka ho monga yona ha bua o bua dintho tse negative o bua dintho tse bohloko o ntsha bokgopho ha bua ntate Motaung pelo e ba bang motho ya ba bang o jwalo ha ba ke dintho tse leng ntle motho ya ba bang ha ba ke dintho tse nang le kgotso motho ya ba bang ntate Motaung tshenyo ke bophelo ba hae re ntate Motaung ntse sa tshosantshela ya pelo ena ba bang akata ha a ipoloka bukeng ya diprofobia kgaolong ya 14 temaneng ya 10 bibele e re pelo e itsebela go baba ha yona bua maine hle le teng o thaba ha yona o keke ha kopanelwa ke motho e mong o bone na e selfish jwang diprophobia 14 verse 10 oh maine ke kopa o shebe temana ena ya 10 e pelo e itsebela go baba ha yona le teng o thaba ha yona go keke ha kopanelwa ke motho e mong e re ke ba le maine hape se le moyeng kwano jalo ka o qeta ho e bala moruti e motle pelo e itsebela go baba ha yona le teng ho thaba ha yona ho keke ha kopanelwa ke motho e mong ntate Motaung motho a na le pelo e babang bua maine ha ke tsebe hore na ha ke a dira lentswe lena na e be re ka le toloka ka tse gore ke pudumo ya semanosi bua maine ka kata gore dintho tse ntle tshwanetse di etsagalena yes motho a na le pelo e babang ebile ha a batho a arolelana le batho sena seo a se utlwang se le monate ho yena gobane se le monate ho yena e hlile ke bobe ntate Motaung mme ke ka hoo Salomone ha ngola hore pelo e babang e jwalo haleluya ore le kgotsonyana ha e ka ya re e ba teng ha ona hore khotso yo ka po thaba ho ka kopanelwa haleluya kane monga yona ho baba ntate Motaung hona le malapa ka bua nnete hona le monga na le pelo e babang hona le momamedi ya ka supa nnete hona le momamedi ya ka bua nnete re nna ke na le motswalle ya na le pelo e babang ntate hona le mme ya ka bua nnete ya re nna molekano wa ka hona le pelo e babang hona le ntate ya ka bua nnete ya re nna molekano wa ka hona le pelo e babang hona le bana ba ka bua nnete o senga ka jeno ba re batswadi ba ka ba na le pelo e babang hona le monyaka re ngwaneso o aketse ke dintho empa o na le pelo e babang ntate Motaung bohloko ba pelo e babang bo etsa o itsheke o emelle ka thoko bohloko ba pelo e babang ke hore le ha o ka apara sutu pelo yona e ya baba ntate Motaung bohlola ho baba ha pelo o sha dijo tse monate empa le ho baba e ntse baba ntate Motaung momamedi a ke tsebe na mametse lenaneo lena o le o kae kakata mofukeng empa ne hona le motho a nang le pelo e babang motho a babang yes o bo kenyetsa dintho yes a di tshware ho yena a ko itshwara ona mo maineng Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa roba masapo moraba kamela ntate maine momamedi mo re hey nna ke na le molekano wa pelo e babang jwang o bua ka batho ba bang mehlaina a re nna molekano wa ka
monna ke e ke nyalaneng le yena o bua ka banna ba ba mmehlaina a re ke khathetse ke utlwa ditaba tsa banna ba bang gore ha ka bue taba tsa rona a ka bue taba a bue taba yena a bue taba ya hae e mong ke ena o ngotse hape mona a re khotso ntate Motaung nna mofumahadi wa ka a mofumahadi wa ka ke tse banna ho etsahetseng pelo ya hae ya baba tswela pele maina ntate Motaung bua pele ba bang e ka o kwalla mamati maina o reng jwa ke kopa ke phete ntate Motaung mohlomong ho e mong ile ba miskolo amen pele ba bang e ka o kwalla mamati a pele ba bang e ka o ntsha le mejano ha maina ba tseba pele ba bang e ka o ntsha mejo gore mejo ya tloa ho wena e ka tlosa le boiketlo ho wena e seng gore boiketlo bo a o tshaba wena ka pelo e ba bang bo right jale ho na le mong a nang le hore a bo pate jale a bo kgone ho pateha gore ho baba hona ha o kgone ho pateha hobane re kgona ho utlwa ha o bua ha o etse metsotso e mehlano e leshome e ba re se re kgona ho qotsa jale ba bang ba e ba tsamaye fatshe o monahane hore ke konyana ha thinyane o tletse o baba hallelujah tate Motaung maphela bukeng ya diketso kgaolo ke ya borobedi re tlo emisa temaneng ya 20 a nang le metso meraro ho na le mong eo lentswe la modimo le thobanang le yena ka ntle ho qeaqeo ke ka nna ya ba ke nna o senga ka seno e ka nna ya ba ke momamedi eo re mameya ya nang le rona lenaneo la Makgulong buka ke ya diketso chapter 8 Diketso chapter 8 temana ke ya 20 a nang le metso meraro Mana ke a 20 a metso e meraro wa bona pele ntate Motaung o e bala le ha o ka wa ipata le ha o ka wa leka ho etsa eng ke mana ene re tlotla e bala ha ke fihle pelong ya hao e ba temana 23 se bua mantswe yana Momamedi ke o diketso 8 verse 23 hobane ke a bona hoba o tletse nyoko e babang haholo o finelletswe ke bokgopo ntate Motaung ke manena ere le ha o ka wa leka ho etsa eng kapa eng empa ke a o bona hore o tletse nyoko e babang haholo maina pelo ya hao e finelletswe ke bokgopo ke a o bona hore o tletse nyoko e babang haholo hai Dr. Motau le sa sireleng e mong wa bashanka ba modimo ha bua Dr. Brian o bua mantswe yana e tsa papisore le sa sireleng ha bo le moshanyana ebile a se moshanyana ke moshankana ha ntse a tsamaya thoteng hoba e ne le modisa wa dinku tsa ntatae ha re pjang a kopana le Noah moruti wa ka Noena ya be se bua le yena ke a bona le shile le ditaba tsena tsa khemetsi tsena mo Noa ile nya bua le Efa haleluya Noena ha bua le yena ke a tseba o ke wa utlwisisa empa ke kopa wa tamele re bue ke Noa shankane mare a ke se mo atamela bana ke a tseba ro ka nna loma haleluya Noa re yena se ke tsofetse metso ya ka ya lefise le haufi so ya ka lefise le haufi kantle nako eo ke santsane ke le charola ne ke khwele udimo thabeng ke shebe letsatsi ha le tshaba ke Noa ke be ke hetse ke shebe letsatsi ha le dikela ke Noa ke
noa eo ya ba ikopa mohlankana ena e re ho yena ha o ka wa nketsetsa monyetla fela Amen. wa nkuka ka nyoloela hodima leralla lame ka sheno fela ka le bona ha le dikela shemana re nketsetse tsepiso bothata ba pelo ya ba bang ke hore nako tse ding monga yona o hana ka o baba ha yona Oh yeah. loya re wena ke a o hlapanyetsa Ai. mane shile ba jwalo batho ba nang le pelo e ba rata ho hlapanya shemana re nka ikuka ba ya le yona hodima leralla Eh, Amain. ba dula le yona ba sheba lefatshe ya le dikela noa ena ke ha e thotse Ai. shebile fatshe lena ha ntse le dikela ntate Motho ke kopare ke re shebe mona Ai, Maine bua. noa ena e ne lefatshe shankana ena a nka nyoloha le yona ha ya hodima leralla ntate Motho ha ba theohe lefatshe ba nyoloha ntate Motho eno ke ntho ya moruti maine a e bitsang promotion ha ba qeta ho phahamela hodimo ke mo dintho di qalang teng Yo ba. dintho di qala ha ba sheba le hodimo bone pelo e ba bang nna e jwang Yes. ke be yo jwetse taba ya 60-50 bone pelo e ba bang nna e jwang jale ntate Motho ya re letsatsi ha le ha ba o dikela mo le sunyang ko fela Shona bolella noare ho yona se ke tsamaya ke kgutlela morao momamedi ho na le batho ba na le pelo tse ba bang Maine. noare ho yena ko nkuka hape o mpusetse mo nkileng teng Ai, Maine. Ye mshimane o etsa. shimane o etsa ntate Motho Bathong. a re ho ne wa ntlhapanyetse noa ya re o betsitse ke matsatsi a ka bofelo Ya tsamaya. ke a tsamaya kore ke tlo taoroa ka la Simeone Ai, Maine. jale noa ena e sebile e bua ka difela Ai, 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 ai. bolela moshemane ena re jale ke taoroa Soka. ka la Simeone Jatatakatara. ke sepile o pholoha motseng wa Sione moshemane a ikuka ya ba le tseleng a tjheke izinto Awu suka uthini manje? zafetoha dintho Maine. noa ya moloma Man, boy. ya moloma sephakeng mona ntate Motho Ako bone ngwanenwa. ya re ha nyahlatsa noa ena moshemane ena re ho noa ena o ntometseng Yes. hobane o nhlapanyeditse utlwane ba hae mo arabana e reng Hey. e re ha o no nkuka o tsebile hore ke noa moruti maine emalela ka nqena Ai, Maine hle. ha o no nkuka o tsebile hore ke noa Batho. ho na le mantswe a ke a utlwang profenseng e nngwe ha o no nkuka o ntsebile hore ke shena a ke tsebe na ntate Motho re naheng e feng e ka re ke Lesotho ha o no nkuka o ntsebile hore ke shena ha ke tsebe ntate Motho na re o kae pelo ya ba bang bona na e entseng ha o no nkuka o ntsebile hore ke shena Ai, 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 ai. bona batho ba lekile ho etsa dintho hore re ka nnete kgotswebetseng ha o no nkuka Yes. o ntsebile hore ke shena Ha o no nkuka o ntsibile hore ke tjena. Ho na le batho wena moruti Maine ba ipatang le ka jwala a ipate ka hore nna ke ne ke tauwe wa ntseba hore ke a tawa wa ntseba hore ha ke tauwe ke etsa jwang o etsa dintho tseno a ipata ka taba ya hore o na nwile o na tauwe noa ke ena ere wa tseba o no nkuka hore o no Maine ka tai ntate Motho noa e ne ipatile ka hore e tshiunya ho shwa au suka ipatile nka nna ka tloha lefatsheng neng kapa neng ho na le ba ipatang ntate Motho jwalo ka jwalo ka ha o bua a etse dintho tse bohloko jwale ntate Motho ya re mohlankana ena ha ntsa bokolla ha bo tla monna moholo e mong yes
Monna molemo ha fitla moshemane na mo bontsha hore no a ntumme mona a banka thipa a seha mona mo ha e mo lommeng e le hore phallo ya madi e tletse no fetwa madi a se no tsana ka ntle. Yes. Moshemane na ka jeno lena ntate Motho ha o kopana le ena o na le mohobadi mo thipa ile nya moseha pele. Nyona le mo mamedi seng hona ya ka paka hore ke mehobadi ka baka la pelo e baba. Aya. Semanena ha botsore ha le mpona ke sewe se phake mona ke ka baka la pelo e baba. Pelo e baba ile etsa hore ke petelle se ke le metse ke le tshia. Yes. Kale mpona ke le tshena ha ke a shaha ke le tshena empa ke ka baka la pelo e baba ntate Motho A Matala bukeng ya Roma ke re kgaolong ya boraro temana ke leshome le nang le metso e meraro re tlhotlhohela temaneng ya leshome le nang le metso e robedi ntate Motho pelo e babang e bohloko pelo e babang ha ena tshwarelo pelo e babang e o balla difaele pelo e babang e jwalo ha ena kgotso pelo e babang ntate Motho e ka o sulafalletsa re bukeng ya Baroma kgaolo ke ya boraro Baroma 3 ntate Motho wa ke re misete maneng ya leshome le nang le metso e meraro o tlopane pelo e babang na jwang. Baroma 3 verse 13 re tlo theoha ka yona yaba buka ena ha ke kopana le yona e re metso ya bona ke lebitla le a hlamileng ya pelo e babang e jwalo mme ba thetsa ka maleme ya bona mahloko a marabe a ka tlasa melomo ya bona hanong ho bona ho tletse dihlapa le ho baba maoto a bona le lebelo ho ya tsholla madi maoto a bona lebelo ho ya tsholla madi tshenyo le bosenyehi bo ditseleng tsa bona ha ba tsebe tsela ya kgotso ha ba tsebe tsela ya kgotso ntate Motho motho a babang o jwalo ha tsa di buang o bua dintho tse bohloko hore a ka o epela botho ba hao a epela semelo sa hao motho ya nang le pelo e babang ha tswafe o bua ntho e kana wena motho ya nang le pelo e babang ntate Motho ha o bala temana tseo re qetang ho di bala ke kopa momamedi re ke re di toloke ka hara sedikadikwe sa pelo e babang metso ya bona ke lebitla le a hlamileng maine ka bua mantsiana re ntate Motho ba phetsa ka maleme ya bona jwalo ka noa ena ile nya phetsa moshemane eno haleluya ka re o yana nkeke ka o etsa letho a phea tseba hore na e tlamentsa ya yona kae mofuke ka shana lena hona le maqeba ka baka la motho ana le pelo e babang haleluya pelo e babang ha ena tshwarelo ntate Motho pelo e babang e hlokisa monga yona boiketlo pelo e babang motho ya babang o jwalo o dula ntsa sheba rena nka thola monyetla wa ho lematsa jwang ka fumana monyetla wa ho lematsa jwang nka fumana monyetla wa ho heletsa jwang yes motho wa babang o jwalo empa no senga ka jeno re ke ra sia fela motho wa babang mohlomong ke nna o seng hona ya babang amen yes mohlomong ko wena ya babang momamedi empa o senga ka jeno modimo re ke ra a ke a re sia fela bohloko ba motho a nang le pelo e babang o a kgona ho ja le wena le je restauranteng moramaine empa pelo ntse baba amen le je dihelem haleluya pelo ntse baba amen ao khavare pelo ntse baba ai mai ntate Motho bohloko ba motho ya babang bo jwalo aya jwale ntate Motho re tshwanetse letsatsi le leng ke re tlo hlabua le taba ena ya narcissism ke re tlo hlabua ka yona hore jwale ha se e nwelelletse kore personality disorder yena o motho na e jwalo suka maine fumane
motho wa ikgakantse nako tse dingwe tse ha ba bonolo o tsebe ke ha ba kotsi ha o ka bona fela se fetoha ha ba bonolo a etsa mo tsebe ntate Motaung itlhokomele itlhokomele o bane marabe a ka nna betsaneng kapa neng ntate Motaung ha re ska ba ra sia ha re ska ba la itsia fela ngwaneso Makgulong kgaolo ke ya boraro Makgulong kgaolo ke ya boraro temana ke ya borobedi e bua mantsana empa jwale lahlang le lona ntho tseo kaofela e leng bohale le ho itsina le lonya le dinyefulo mepolelo ya dihlong seke ya tswa molomong wa lona Bahebrew chapter 12 verse 15 iponeleng hore e mong a seke a haellwa ke mohau wa modimo o nokoma hlono go seke wa lehlahela ai maine bua ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ka tsama tsena re a baba ntate re apere hantle re a baba Ntate ho baba ha rona ko bane ha re khotsofalle dintho tse ntle tse etsalang ho batho ba bang amen ke makatsa ka ketlele ya ka tsheo ka dula e shebile ka ho rona amen ha e mong ntate dintho tse ntle di etsahala re papate matsoho amen empa re sheba hore na ebe ha ona le theba le letsholo re ka ga le sebedisang ho yena amen a ko re thuse ka jeno dipelo tsa rona di hlatsuwe ho baba ho hlatsuwe ka Maria Morena Jesu re a leboha ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moruti wa ka ntate Motaung re fe modimo sebaka se mosebetsi